Чӑваш академи драма театрӗнчи премьера «Тӑманлӑ каҫ» спектакль. Юрату этемӗн чун пархатарлӑхне тасатать, сиплет тесе ӑнлантарма пулать ҫӗнӗ постановка шухӑшне. Куракансем ӑна ҫав тери хавхалануллӑ кӗтсе илчӗҫ. Кун пек спектакльсем чӑваш театрӗн малашлӑхӗ пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ текенсем те пулчӗҫ. Сирӗн кунта апла-иҫ? Купӑста яшки те котлет. Ку столовӑйра кушак та выҫса килнӗ. Тӑманлӑ каҫ икӗ пайлӑ драмӑна Николай Мартынов калавӗ тӑрӑх Геннадий Медведев хатӗрленӗ инсценировкӑпа лартнӑ. Хайлав сюжетӗнче хӑйне евӗрлӗхпе ҫӗнӗлӗхсем ҫук. Сӑнарсенче чӑваш халӑх характерне, куҫа курӑнман чунлӑха автор ҫав тери вӑйлӑ ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа Наталья Сергеева режиссер та тӗп рольсене вылякан артистсем умне кӑткӑс тӗллев лартнӑ. Питӗ йывӑр пулчӗ. Халь сцена ҫинче тӑрап пулсан та пӗрремӗш акт выляса пӗтернӗ хыҫҫӑн халь те тӑна кӗрсе пӗтереймест-ха. Ку таранччен эп кун пек жанрпа питех ӗҫлесех кайман. Мана драмӑсем ытларах памастчӗҫ, ытларах комеди паратчӗҫ. Ку маншӑн ҫӗнӗлӗх, паллах, йывӑр. Ҫӗнӗ спектакле Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе хатӗрленӗ. Укҫана патшалӑх хыснинчен культура учрежденийӗсем валли конкурс ирттерсе уйӑраҫҫӗ. Академи театрне ӑна ҫӗнӗ шухӑшлӑ чӑвашлӑха тарӑн кӑтартакан хайлава сцена ҫине кӑларма пултарччӑр тесе панӑ. Халӑх та пирӗн тӗп сӑнарсемпе пӗрле пурӑнса, куҫҫуль кӑларса, савӑнса ирттертӗр тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та, паллах, хальхи вӑхӑтри технологи кирлӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ шӑпах ҫак гранта пула эпир видеопроектор илтӗмӗр, туянма пултартӑмӑр. Унтан экран туянма пултартӑмӑр тата ҫил вӗртернисем, юр паракан техника илтӗмӗр. Питӗ куракан юратасса, юратнӑ спектакль пуласса шанас килет. Академи драма театрне йӗркеленӗренпе кӗҫех 100 ҫул ҫитет. Чӑваш еткерӗпе пурнӑҫӗ, чунӗ, шухӑшӗпе ӗмӗчӗ театр ӗҫӗнче ялан чи малти вырӑнта тӑнӑ. Ҫавӑнпа та халӑх философине, авалхи тӗне тӗпе хурса хатӗрленӗ спектакльпе юбилее кӗтсе илни, паллах, артистсене чыс кӳрет. Грант укҫипе усӑ курни вара ҫӗнӗ пысӑк ӗҫсем ҫинчен ӗмӗтленме май парать. Тӑманлӑ каҫ премьера хыҫҫӑн малашне татах та якалса, лайӑхланса пырӗ. Унта театрта тӑрӑшакансен пысӑк ушкӑнӗ хутшӑнать. Спектакль художник ӗҫӗпе, музыкин хӑйне евӗрлӗхӗпе те кӑсӑклӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗ тачӑ ҫыхӑнура пулса пӗр шухӑша пурнӑҫлани куҫкӗрет, чунра пӗлтерӗшлӗ туйӑмсем ҫуратать. Ҫемье мӗнрен чӑмӑртанма пултарать, мӗнрен пуҫланма пултарать. Темле те пулать арҫынпа хӗрарӑм хушшинче, юратакан ҫынсем хушшинче. Малтанах паллашни, кайран пӗр-пӗринпе пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑнӑхса пыни, кайран кӑштах кӑштах хирӗнкелесе илни, кайран тарӑхни, кӳлешни. Ҫав вӑхӑтрах юлашкинчен ҫын пулса юлса ҫак ҫак ситуацинче ҫил-тӑманра ҫухалса кайма патне ҫитнӗ ҫынсем пӗр-пӗрне ҫӑлса юрату патне илсе ҫитерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Екатерина Фомина, Игорь Ульянов.